Bore da. Croeso gynnes i chi gyd i'r Oedfa yma yn Tabernacl Pen-y-bont yr Ogwr. Croeso arbennig i'n ffrindiau o Tabernacl Porthcawl sydd wedi ymuno gyda ni. Rhai cyhoeddiadau bore yma, mae yna bantomaim wedi cael ei drefnu ar gyfer y Nadolig. Mae'n gynnar iawn, ond llynedd o'n i'n braidd yn hwyr yn cyhoeddi. Os oes na ddiddordeb gan unrhyw un i gymryd rhan, mae yna rhestr yn y cyntedd. Torrwch eich enw ar y rhestr neu cysylltwch efo Dylan. Mae Dylan hefyd wedi paratoi neu trefnu bod yna bicnic ambell i Ddydd Sul yn ystod misoedd yr haf, a'r cyntaf o'r hynny ar y 30 o Orffennaf ym Mharc Bryngarw am 1:00 y prynhawn. Croeso cynnes i unrhyw un sy'n moyn ymuno. Mae Synder Sul hefyd wedi drefnu ar gyfer yr unfed ar 15 o Orffennaf am 4:00 yn Casbas Pen-y-bont. Taith cerdded wrthos yma lawr yn baid yn Refn. Southern Down, yna? Ie, Southern Down am 6:00. Croeso cynnes i chi gyd. A fe fydd te ar ôl y gwasanaeth lawr yn y neuadd. Eto croeso cynnes i chi gyd a gwneud y casgliad yn awr. Diolch. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Mae yna fwrdd ychwanegol wedi cyrraedd y blaen mae bore yma. Mae yna floda ar y bwrdd ac mi fydda ni yn defnyddio'r testun yna heddiw am floda, am greadigaeth Duw, ac mi fyddai'n gwahodd chi nes ymlaen i greu rhywbeth gyda'r bloda yma. Ond o'n i yn pori drwy sawl cyfrol a cherddi yn benodol. Ac ddysir draws cyfrol cerddi cynnan ac at gerdd o'r enw Fy Ngardd. Ac fel hyn mae'n mynd, peth hyfryd, Duw a wir i'w gardd, a thlos, gwely rhos, llyn clir, rhedynog glos. Mae'n ysgol gwir dangnefedd. Eto, mynd yr ynfyd nad oes ddiw hyn. Dim Duw, mewn gardd, ar hwyrdydd hafaidd hir. Na, cliw ei hawel hi, mi wn fod Duw yn rhodio yn fi ni. Mae gydwch chi ni droi at yn hemyn gyntaf, sef 226. 226. Golau, hael a ser a lleiad, popeth da a hardd ei lun. Rhyfeddodau mawr y cread, dyna roddion Duw ei hun. Ac yn y blaen, 226.
Mae ddaw yn darlleniad ni bore yma o'r 6 bennod o Matthew ac adnodau 28 i 29. Felly dyma dwi'n ei ddeud, peidiwch poeni beth i'w fwyta a beth i'w yfad a beth i'w wisgo. Ond does mwy i fywyd na bwyd a dillad. Meddyliwch am adar enghraifft. Dyn nhw ddim yn hau nac yn medi, nac yn storio mewn ysguboriau. Ac eto mae'ch tad nefol yn ei bwydo nhw. Dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na nhw. Allwch chi ddim hyd yn oed gwneud eich bywyd eiliad yn hirach drwy boeni. A pham poeni am ddillad? Meddyliwch sut mae blodau gwyllt yn tyfu. Dydy blodau ddim yn gweithio nac yn nyddu. Ac eto, doedd hyd yn oed y brenin Solomon yn ei ddillad crand ddim yn edrych mor hardd ag un ohonyn nhw. Os ydy Duw yn gofalu fel yna am flodau gwyllt, sy'n tyfu heddiw ond yn cael ei llosgu fel tanwydd fory, mae'n siŵr o ofalu amdano chi. Ble ma'ch ffydd chi? Peidiwch poeni felly a dweud beth wnawn ni i fwyta, neu beth wnawn ni yfed, neu beth wisgwn ni. Y paganiaid sy'n poeni am bethau felly, mae'ch tad nefol yn gwybod am bopeth sydd ei angen arnoch chi. Y flaenoriaeth i chi ydy gadael i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Wedyn, byddwch yn cael y pethau eraill yma i gyd. Felly peidiwch poeni am fori. Cewch groesi'r bont honno pan ddaw. Mae'n well wynebu'r problemau un dydd ar y tro. Y bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Ewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Yn diolch bod ni'n gallu ymgynnull ger dyfrondi, yn gallu ymgynnull gyda'n gilydd. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y gair wnaethon ni i ddarllian gyda'n gilydd yn awr. Yn deud ni i beidio poeni, i ymddiried yn llwyr yno ti. Mae yna gymaint o bethau sydd dyn ni'n llethu ni weithiau, gymaint o bethau rydyn ni'n poeni amdanyn nhw arglwydd. Ond arglwydd, gad i ni ddod ger dyfrondi, i ymddiried yno ti'n llwyr, i geisio cysur pan fydd pethau'n llethu ac yn ympoeni ni. Mae yna gymaint o bethau sydd yn poeni'r byd arglwydd, yn poeni unigolion, ond dyn ni'n meddwl am y rhai sydd yn gorfod gwynebu costa byw, dyledion, hiliaeth, rhagfarn, unigrwydd, iechyd. Arglwydd, dyn ni'n cyflwyno pob un sydd yn poeni heddiw. Yn poeni beth ddaw y fori. Ond mi rwy ti arglwydd yn ynlapio ni'n gynnas yn dy gariad di. Mi rwy ti yn ynerthu ni. Da ni'n gallu gwynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth i ni wneud hynny. Ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. I arglwydd, gad i ni dy drystio di'n llwyr, gad i ni ymddiried yno ti i liwio rhod yr amser. Da ni'n diolch i ti
am y byd o'n cwmpas ni, a da ni wedi clywed am floda yn barod arglwydd. Yn rhyfeddu at dy greadigaeth di. Pob tymor yn ei dro arglwydd. A da ni'n gweld o llaw y criwr ar y byd, ar y greadigaeth. A da ni'n diolch i ti amdanynt. Ond da ni'n diolch i ti fyna dim am dy holl ddaioni tuag ato ni. O'n cylch ym mhob man da ni yn gweld dy fendithion ac yn sylweddoli cymaint ydyn ni'n dibynnu arna ti. Dim damwain ydy hyfrydwch dy fyd di ac nid camgymeriad yn rhaglan y bydysawd yw ein bywyda ni na chwaith. Ond fe'n gosodais mewn byd a rhoi yn ddo holl fendithion dy ragluniaeth at ein gwasanaeth. Ond arglwydd, drwy ddiolch i ti am y bendithion, da ni hefyd yn plygu ger dy frondi yn awr i ofyn am faddeuant. Maddau i ni ein bod ni mor aml wedi camddefnyddio dy roddion di. Wedi pentyrru cymaint ar gyfer ein hunan i wybod am rai oedd mewn angan wrth yn hymyl ni. Ac felly arglwydd, maddau i ni am fod yn farus ar brydiau, am fod yn ddall i weld anghenion yn brodyr yn chwiorydd. Dwg yn calona ni felly yn ôl ata ti. Ac na ni'n bobl unwaith eto bydd yn dibynnu'n llwyr ac yn ddibynnol arna ti. O Dduw ein Tad, yn dawelwn am ychydig i gyflwyno yn gweddiau personol i ti. O Dduw ein Tad, cliwyn gweddi ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgo ddiweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, rhwng yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yr oes oesoedd. Amen. Gydwch chi ni droi at yn hemyn nesaf, sef Emyr Rhif 100. Ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. Gwrando i o'r ein deisyfiadau a chryfha yn awr ein ffydd. Yno ty cawn holl fodolaeth, ti yw grym ein bywyd ni. Rwyt greawdwr a chynhaliwr, ystyr amser ydw i ti. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 100. Ti sy'n
Cyn i mi fynd ymlaen ar negas, os ni'n dwy'n ar y cyfle rwan i jyst diolch yn fwy na dim i hyn ddigwyddodd yn ystod yr wythnos diwethaf. Mi fuodd na gyfarfodydd yr undeb yr Ynys Cymraeg draw yn Rhos Llanechrigog. Ac fe gynhalwyd o dros 3 diwrnod. Ac mi welwch chi yn y coenonia bod fi wedi rhoi chydig o wybodaeth o'r hyn ddigwyddodd yn yr Rhos Llanechrigog. Ond yn fwy na dim bod diolch am undeb dda iawn mewn gwirionadd. Yn diolch i staff ti John Penry, dwi'n siŵr, neith Defrig anfon y neges ymlaen, ond i dwyrain Dimbych a Fflint hefyd am yn gwahodd ni. Wrth gwrs, mae llywydd newydd gan ni bellach wedi cael ei benodi, sef Jeff Williams. Ac dwi'n siŵr bydd yna gyfle i wrando ar Jeff yn cyfundeb ni yn ystod y flwyddyn ddau sydd i ddod. Ond mynwch gopio'r coenonia a edrychwch ar yr hyn sydd wedi ysgrifennu. A mae'n siŵr fyddai'n sôn am sawl peth ddigwyddodd yn yr undeb dros yr wythnosau nesaf. Yn y Beibl mae yna ddipyn o sôn am floda neu blanhigion a choed. Ac felly dwi'n mynd i weld faint ydych chi'n ei wybod bore fa, achos ydych chi'n cael cwiz gen i rwan. Chi'n barod am y cwiz? Os ydych chi ddim yn barod, tuff. Oherwydd dwi'n mynd i ofyn y cwestiynau beth bynnag. Ydych chi'n cael multiple choice, reis? Dwi'n neud A, B, ec ac ech, reit? Dyma'r un cwestiwn. Dyma'r cwestiwn cyntaf. Yn ôl Eseia, mae'r glaswell yn crino a'r blodyn yn gwywo, ond beth sydd yn aros am byth? Beth sydd yn aros am byth? Gair Duw, cariad Duw, maddeuant Duw, neu creadigaeth Duw? Gewch chi, os da chi'n gwybod yr ateb, taflwch eich llais. Cariad Duw yn fan hyn. Gair Duw, ia, gair Duw, mae Eseia yn ei ddeud. Reit, yn dameg yr heiwr, pam y llosgwyd y planhigion? Pam y llosgwyd y planhigion? Do'n am digon o ddŵr, gormod o wrtaith, ddim llawer o bridd, neu gormod o gerig. Hwn yn anodd. Ia, dyna ni, dim llawer o bridd. Da iawn. Pa fath o ddeilan y dychwelodd y golomen yn ei cheg at Arch Noa? Olewydd, derw, sicar morwydden, neu ddeilen sy'n perthyn i'r goedain ceirios? Ni, olewydd, na chi. Ar ôl i addag hefo fwyta o'r ffrwyth yn yr ardd, nathon nhw sylweddoli bod nhw'n oeth a chuddio'u hunan gyda ffa ddail. Palmwydd, ffigysbren, olewydd neu ceirios? Na chi, ffigysbren, da iawn. Yn ôl i Owan Bedyddiwr, beth fydda'n digwydd i bob coeden nad oedd yn cynhyrchu ffrwyth? Bydd yn cael ei droi mewn i ddodrafn? Bydd yn cael dŵr? Byddant yn cael ei tocio? Neu byddant yn cael ei torri a'i llosgi? Ni, torri a'i llosgi. 4 ar ôl. Mae Eseia'n dweud yn y dyfodol bydd yr anialwch yn llawenhau ac yn beth? Yn ceisio heddwch, yn blodeuo, cael ei llenwi gan fel a llaeth, neu yn hapus. Blodeuo, ia, dyna ni, da iawn. Yn ôl Paul yn cyntaf Timotheus, beth yw gwraidd pob math o ddyrygioni? Godineb, celwydd,
cariad at arian neu calon trwy llodrys. Siwr bod ni gyd, ond mae yna un peth yn benodol. Ia, na ni, cariad at arian. Reit. Pwy ddwedodd yr wy fel rhosyn Saron, fel lili'r dyffrynoedd? Dafydd, Solomon, Daniel neu Iesu? Solomon? Ia, da iawn. Dyn yn anodd? Dyn nhw, chydig bach. Ac yna hwn, mae hwn, geith bawb hwn. Pa flodyn mae cael o lan yn dweud sy'n decach? Chi'n cael multiple choice i hwn. Dyna ni, Lili. Wel ia, Lili. Fe ddath yn darlleniad ni yn gynharach yn do o Mathew 6. Yn rhan o'r bregaeth ar y mynydd. Ac fel y bobl oedd yn gwrando ar Iesu bryd hynny, mi rydyn ni na hefyd yn gwrando ar y neges sydd yr un mor bwysig i ni heddiw. Y neges ydi peidiwch a phoeni. Peidiwch a phoeni. Chi'n bobl sy'n poeni am bethau? Fi'n poeni am bethau? Mae pobl yn poeni am bethau gwahanol yn dydy. Mae'n bethau sydd yn gallu bod yn fychan iawn i rai pobl, ond yn fawr i eraill. Ond da ni'n gwybod fod yna gymaint o bobl sydd yn mynd drwy gyfnodau anodd. Mi'n rhestru nhw yn y weddi'n gynharach, pobl falle sy'n gwynebu costa byw, yn poeni am ddal 2 pen linyn ynghyd. Pobl sy'n mewn dylydion efallai, hiliaeth, rhagfarn, unigrwydd, afiechyd. Mae yna gymaint o bethau allan ni boeni amdanyn nhw. Mae Iesu yn deud drwy'r ôl tro i bwyso arno fo, yn dydy. Da ni'n cael yn cysuro gan Grist Iesu. I bwyso arno fo. Mae Eben Fardd yn Iemin yn deud yn dydy, pwyso'r Iesu dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Does dim byd sydd rhy fawr neu'r rhy fach i Iesu Grist. Mae Iesu ar gallu i'n cysuro ni yn hawr gwanaf un hyd yn oed. Ond mae'r darlleniad yn deud wrthyn ni, meddyliwch sy'n mae bloda gwyllt yn tyfu. Dydy bloda ddim yn gweithio nac yn nyddu. Ac eto, doedd hyd yn oed y brenin Solomon yn ei ddillad crand ddim yn edrych mor hardd ag un ohonyn nhw. Os ydy Duw yn gofalu fel yna am floda gwyllt, mae'n siŵr o ofalu amdano chi. Dydy Duw ddim isio i ni boeni. A mae'n dweud yn y Beibl, paid poeni yn dydy. Mae rhaid i ni ymddiried yn niw. Mae Duw yn caru ni, ac mae eisiau i bob un ohono ni ei garu o hefyd. Mae Duw yn siŵr o falu amdano ni os gwnawn ni ymddiried ynddo fo, i drystio fo. Meddyliwch am floda, mae gen i fi... Da chi'n mynd gweld y lliwia, dwi'n gweld y lliwia'n hyfryd o'r pen yma. Owen, ti eisiau troi i bwrdd efo fi fel pawb yn gweld y lliwia fi weld? Dyna o'n i'n ei weld. Lle nad oeddech chi'n ei weld yn gynharach. Y lliwia, gwahanol fatha o floda. Creadigaeth Duw, ynde. Dyna da ni'n ei ddeud. Mae pob un ohonyn nhw yn unigryw yn dydy. Pob un ohonyn nhw a'i arogl personol i hunan. Da ni fel bloda hefyd yn dydan. Pob un ohono ni'n wahanol. Pob un ohono ni yn ofnadwy o unigryw.
Ac eto, yr arglwydd Iesu Grist ei hun ydy'n dŵr bywiol ni. Beth sy'n mynd i ddigwydd os dwi'n gadael y blodau jyst ar y bwrdd y fanna? Maen nhw'n mynd i wywo yn dydy. Ond am chydig, beth bynnag os da ni'n di rhoi nhw yn y dŵr, maen nhw yn mynd i flodeuo eto. Iesu Grist ydy yn dŵr bywiol ni. Ac mor brydferth ydy'r blodau yma, mae'r darlleniad yn deithio ni, da chi'n llawer mwy gwerthfawr na blodau hyd yn oed. Mwy gwerthfawr na'r adar yn yr awyr i Iesu Grist. Dwi am wahodd chi rwan, a mi fyddai yn chwarae can i chi. Miriam Isaac yn canu can. Ac tra da ni'n gwrando ar y gan yna, gewch chi ddod i fyny, gewch chi godi blodyn a rhoi nhw i fewn yn y dŵr. Neu os da chi isio mynd â blodyn at rhywun arall, mi gewch chi wneud hynny hefyd. Ond mae yna siswr nhw hefyd os da chi isio tocio chydig bach o'r blodyn cyn i roed o yn y dŵr. Felly, nech gwahodd chi ymlaen rwan i wneud hynny, a mi wnawn ni greu y cyfanwaith yma gyda'n gilydd. So, wnawn ni wrando ar hwn. Dewch yn ôl. Meddwl am awyr heb hael yn
Yn unigolion, da ni wedi dod ac yn un eglwys felly, yn creu'r prydferthwch yma, yn creu byd Duw. Ac wrth gwrs yn cymryd o'r dŵr bywiol sydd yng Nghrist Iesu ei hun. Am bob rhodd i ddynol rhyw geni toth drigaredd gref, am rasisau dyn a Duw, blodau'r byd a blagu'r nef, o Dduw graslon, dygw ni, a berth mawl i ddenw di. Amen. Wel, wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn, gadwch i ni ganu ein emyn nesaf, sef emyr hif 123. Glendid maith y cread, syndod ei ddieithrwch, gwyrth ein deiar fychan, rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys ddirgelwch, ras ac ogoniant, yr anrheithol ddiw. Ac yn y blaen 123.
ein popeth, yn cariad a'n gofael. Ia gyda sain sensiriaeth nesaf, dan fy maich a tactor dyn. Bwrdd i borthu'r tlawd newynol, bwrdd i nethu'r egwag. Cyfaint yno megis gyffwrdd, corff yw'r Iesu gweld, yn y fan gedolau cael, fel y cwyr o'r waith. O Dduw ein tad nefel a sanctau, ymneswn at y tŷ cynnar, yn nesau at y bwrdd. Yn nesau at y swper. Yn nesau at yr elfenna, sydd yn hatgoffa arglwydd o'r hyn am nes trostor. Mae bara arglwydd yn symbol y gorff yn cael ei dorri trostor a chwaith arglwydd. Y gwyn yn arwydd o'r cyfarfod newydd yn dod. Down fel eglwys, down fel unigolion o amgylch dy fwrdd. A dy fwrdd i o arglwydd nid yn fwrdd. Ti sy'n y gwahodd. O amgylch y fwrdd arglwydd, dwi'n da ni yn cael ei cysur. O bod dy fod ti gyda. A da ni'n gofyn arglwydd, ti fod gyda'r rhain am y dyn o amgylch y bwrdd y bore yma gyda ni. A hynny oherwydd gweilen eraill mewn cynnod o brofedigaeth. A da ni'n gofyn i ti lacio'r yn gynnas yn dy cariad iawn, gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb. A bod gofyn i nhw gynefod y diwiant yn cadw. Gan ei dywed yr apostol Paul am sefydlu Llydan. Oherwydd fydd erbynniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a drafodaeth i chi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd gymeryd bara. Ac wedi gofiodd fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Grewch ein ar cof amdano. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gnewch ein bob tro yr yfwch er cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych chi'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dag. Swper yr arglwydd sydd gen y ni, ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ymuno hefo ni o amgylch ni fod. Ewch gan hynny felly, a halwch yr elfenna i fi ddechrau. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd y gymerodd bara. E fe cael ei torodd gan ei hwn i'w yn corn sy'n cael ei dorri trostor. Ganwch i ni felly wyta o'r bara er cof amdano.
Yn yr un bod hefyd fe filodd yn amcan o un cyffredin gan ei hwn fy ngwain sy'n cael ei dywag drosto. Ydwch chi felly ddyfed bod ni yn cwrdd. O ddew feirionus, fforddais i wrth y bwrdd meddwl. Menyn yno ni felly fflam dysgu. Dath pan ddawr adru drachefn y cael disgleirio fel goliadau o'i blant, sy'n byw ac yn teyrnasu mewn gogolion tan. Amen. Byddwch yn ei droi at yn ymwneolaf wedi 104. Ymwneud i'r 104. Am brydferthwch deiar lawr, am brydferthwch rhod yn en, am y cariad cad o lawr, sydd o'n cylch ac uwch yn pen. O ddiw groslod, dygwn ni, aberth mawr i ffenw, ac yn y blaen, yn mynd i'r 104. y gras y Pargrwydd Iesu Grist a chariad Dydd, a chymdeithas yr ysbryd glân, ar ddod da chwio.